Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík, 11 mac, 2024, Wari News TV torfóttun añí Hecem Raháman. Hóboror surhí, ARSA ettefakor mocora gorí na ettefakir elan. Mutallek ekóye de endilla no, hotá yián añí onoráre beggúnoré zanai dir. Ruáingga noujuwan ekzon mari félaiyé Mog bagiye Busidong 5 lombor Rekuwat. 81 zon Ruáingga Bangladec gólibar bodhar koros. Hóboror kúlasa. ARSA, Rohingya Salvation Army, zedún átiyar dóijje dé dhái ókkol asé, bekkúne mocora gorí kemor mazé honó hoziya fosad ar maramari nogorí Ruáingga koumoré cánti dibar mocora loi bekkúne ettefakot foóñsi goilla háliya ARSAr hotá hoiyá ejazot asé dé emboi Moloi Mustake sáf sáf na ettefaki boyan diyé. Na ettefaki boyan ibá furafuri koumor goddarair mazé cámil óiye dé yiáno goilla háliya Moloi Mustakor espec loiyóre formain giyé. ARSAye zedún Ruáinggar átiyar dóijje dé dhái ókkol asé bekkún loi kemot mocora gorí honíkiye hoziya fosad nogorí ezzonoré ezzone nomaribó hoi kemor mazé ze zeddúrot asé héddúror mazé cánti ar azadi loi Ruáingga koumoré cánti dibolla hoi ze mocora goijjé. Aró mocora goijjé dé Arkanor mazé zedún átiyar dóijje dé dhái ókkol asé hín bekkúne ettefakor sáte zalem terrorist horkot gorai ókkolóre maribar mocora goijjé. Aró mocora goijjé dé ettefakor sáte Mog bagiré mara nofoilleyó ze zeddúrot asé héddúror mazé Mog bagir loi lorai goríbar héndilla mocora yó goijjé. Kula hale háñttan cícor uore mocora gorí ARSAye cíc híinoré búa estemal gorí goilla háliya koumor muúntu na ettefaki espec diyé dé híyan ekkán Ruáingga koumolla becá becí goddari ham buli Ruáinggar noujuwan ókkole awaz diyóre hoiyé. ARSAye ettefakor mocora di na ettefaki hotá hoiyé dé yián ekkán fura koumor ar goddar óiye, endilla goddar ókkolóre koumottún sáhara nodon sa, koumottún goddar híinoré duñra duñrai Ruáingga muzolum ókkolór muúntun sásti gorón becá becí zorurot óiye buli Ruáinggar murubbi ókkole hoóñra karwai gorí hoiyóre aiccé. Rohingya Salvation Army, ARSA ye honó hálotor mazé ettefakor mazé nofoóñse, ARSAr ham óilde niz ektiyari Ruáingga koumoré hókumot gorí Ruáingga koumottún thiañ foicá dhoilla bodhoilla zulúm goríbolla yián óilde ARSAr moksúd dé híyanolla buli honó hálotor mazé ettefakor mocora gorí baziyó ARSAye endilla dhoilla bodhoilla koumor muúntun na ettefaki espec ókkol dedde iín zasé Ruáingga koume honó hálotor mazé mani noloibó. ARSA uggúa Ruáingga tonzimor bútottun boddo uggúa goddar dé híyano goilla háliya especor mazé cámil óiye. ARSAye Ruáinggar átiyar dóijje dé dhái ókkol loi ettefak gorí boni zalem Mog bagir loi lori zabar moksúd táito buli honó hálotor mazé ARSAye ziyán Moloi Mustake goilla háliya espec diyé yían honó hálotor mazé nodito buli Ruáinggar bafoye ókkole sáf sáf zanaiyóre aiccé. ARSAr na ettefaki espec ín aziya foijjonto no, 2017ttú loti 2024 foijjonto ARSAr na ettefaki boyan ókkol gorát asé. Rohingya Solidarity Organization e kemor mazé honó fosad nogorí ar Arkanor mazé Mog terrorist horkot gorai ókkol loi lori zaibar mocora ókkol di baziyó ARSAye hínor mazé razi ói honó hoziya fosad nogorí terrorist army loi lorai gorí zaibo hoi espec ókkol di endilla habosor mazé sinisiyar gorí goilla háliya na ettefaki espec diyé dé híyan ekkán fura Ruáingga koumor muúntun ekkán goddari dé híyan dahá zar. Ruáingga koum bekkúnottún héndilla goddar ókkolóre basí tuai tuai Ruáingga koumor muúntun bisar goránnan becá becí zorurot óiye. ARSAr dhái ókkole ettefakor no ar moksúd óilde Ruáingga koumoré niz ektiyari hókumot kayem gorí Ruáingga koumottún thiañ foicá zulúm ar ottiyacár ókkol goríbolla buli Arkanor mazé Mog terrorist horkot gorai ókkol loi lorai goró fán gorí video fudún di di Ruáingga koumottún ar sañda thiañ foicá lodde yiáno dahá zar. Gelle háliya Busidong Township ottún Ruáingga noujuwan ekzonoré Mog bagiye kotól gorí mari félaiyé. Ruáingga noujuwan híbar nam óilde Rofiul Kader, íbar bafor nam óilde Rofik, ar Rofiul Kaderoré Mog bagiye honó hosúri sára mari félai gelle háliya mora laccúa góror máze wafes diyé. Moge endila gorí ódor baára zulúm gorí Ruáingga noujuwan ekzon íba honó hosúri sára ar honó gurúfor máze bazá nái de uggúa estudent fuaré mari félaiyé dé, yián ekkán becá bicí gollot buli Ruáingga koume awaz di hoiyé. 23 bosór Rofiul Kader, ibá uggúa Ruáinggar yut, ar uggúa fonná foródor fuaré Mog bagiye maijjé dé, yián ekkán duniyar muúntu Mog bagiré zoldi zoldi ekconor tole aní háñra karwai goríbolla bóli Busidongot asé dé Ruáingga koum ókkolé awaz diyé. 81 zon Ruáingga Mog bagir zulúm bordac gorí nofarí Bangladec bodhar koros goijjé. Bandorbon, Alikodom bodhar koros gorí Bangladecór ekúle faraiyé goi. 81 zon Ruáinggar bútottún 31 zon gura fuain asé bóli Bangladecór BGBr torfóttun zanaiyóre aiccé. Ar 81 zon Ruáingga hín bekkúnoré thenis kemot loigiyói bóli Bangladecór hókumotor torfóttu zanaiyé. Ar 81 zon Ruáingga hínoré ki kemot gola dibou ar thenis kemor máze rakíbou, yián aijjó faisala nógoré. 81 zon Ruáingga hínoré becá bicí modot ar izzotor sáñte thenis kemor máze golaiyé dé yiáno dahá giyé. Ziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.